Iyasikhathaza kakhulu into yengozi ezindleleni emveni komsebenzi esiwenzileyo silisebe sisebenzisana nezinye stakeholders yokwenza i-awareness ebantwini ngendlela amabaziphathe ngayo endleleni. Kodwa esikuqaphele kakhulu ngoku ngabaqhubi bethu abaqhuba bephantsi kweempembelelo zotywala eyenze kule mpelaveki yePasika kuphela sibe nabantu abayi-137 ababanjelwe ukuba beqhuba bephantsi kweempembelelo zotywala. Azinintsanga imoto esizifumene zingaphezu kwesantya esivumelekileyo endleleni kweli xesha loxoliso ebesisendleleni. Isikhuthazeke loo nto uba abaqhubi bethu bayakwazi ukuqaphela imithetho yendlela. Kodwa bakhona naba baye bahamba ngenyawo abathe nabo bazifumanisa bekwingozi betshayiswa. Zizinto esinganqweneli uba zenzeke ezenza into yoba sifune siphinde sibe siyaxolisa ukwenza abantu bakuthi bakwazi ukufundiseka bayazi into yoba Well, we are the Road Traffic Infringement Agency. Our main law that we are responsible for implementing is the Administrative Adjudication of Road Traffic Offences Act. And central to the implementation of the ARTO Act, which is due to be implemented on the 1st of July 2021, is the points demerit system. The points demerit system talks to measures that are put in place to handle what are called habitual infringers on our roads, or repeat offenders. So such people now and again they commit infringement on the road, and our criminal procedure system sometimes is preoccupied with more serious issues like criminal matters on our courts. So what ARTO is going to do is going to make sure that we are able to track down the repeating infringers, and such people, if they fail to comply, compliance meaning if they fail to honor or pay or resolve their infringements or their fines, those people are going to be unable to renew their licenses on their cars. Those people are going to be unable to renew their driving license on our roads. So it's so important that each and every South African must comply with the laws of the road. Isizathu soba ndikhwele apha siyi-1 kuchip ndingumntu othanda uhayikha osoloko engxameni, but xa ndihayikha like ndihayikha siya ndihayikha icuba most obviously i-100 rand isuke ngqamako kotsho nsome 50 rand nokuba yi-150 but xa ndizokhwela apha yi-130 so la 30 rand ndiyayithenga etime. Safe. Zeziphi into owayenza uba uchuze uzokhwela iteksi zami uzohayikha? Ingxaki kugcwele izinto ze-human trafficking ngoku. Iteksi noba kwenzeke into izawukwaziwa iteksi ibiphumile yetsomo, and noba ndilahlekelwe zimpahla ndiyakwazi ubuya ndize erenkini ndifike ndibuze uba yeyiphi imoto ibiyetsomo, ndinike ii-contact details zabo ndibafowunele ndibuze kubo.